И хӀун къамел ю ахь соьга еш ерг? Эхь ца хета хьуна хьайн нениг чай дотта баха? Хьайн зуда ялале цуьнга доттуьйтур ду ахь. Мам, собар де. Суна дуьхьал ма ле. Хьан ненан дуьхьал ма ле. Ас хӀун дина, сан хӀун бехк бу? Хьо а ву хӀокхуьнан царна деш дуьтуш доцуш волавелла лелаш. Хьайн зуда а ялале, хьайн цӀахь мийла хьайн чайнаш. Со кхана вайн лулара Малканин йоӀаца хьуна загӀал дийца гӀерташ ю хьуна. Хьайн кечам бийр бу ахь. Марша йогӀийла. Дела маршалла хила, доктор. ХӀун проблема йолуш даьхкина шу? ХӀара тхан ваша ву-кх. Дика воцуш. Де дика хила, доктор. Кхузахь соьга яйта цхьа а йоӀ яц, мел чӀогӀа зудецар хаьа хьуна суна. Просто дац, хӀун дийр ду сан, цхьа а йоӀ неца ца хуьлу суна, ас мел дукха нахе дийца аьлла хаьа хьуна сан. Сан хӀун проблема ю ала, доктор, йоӀигара номер даккха иштта тӀе воьду-кх со. Ай, номер лой ах хазниг. Иштта проблема йолуш молодёжь шорта ю, цундела ахь сагатдан оьшуш дац хьуна. Бакъ боху ахь? Дера боху-кх со, со ву-кх хьуна 70 шо кхаьчна зуда йоцуш лелаш. Сайш, сайш, номер лой ахь, яй. Инстаграм чохь муха яздина ю? Со яхъет. Да, оцу молодёжо иштта шен хенна зуда а ца ялайо, иштта галбоху хьуна уьш. Сайш, шу мами нуц вези. Амир! ЛадогӀале, Амир, хезий хьо? Амирчан! Хьан тӀетакхал хӀокху дадин. И сийсара эфирехь и цхьа йоӀ йевзина бохуш ма вара хьо, сурт ма йий хьоьхь, елхьа гайтал вайшинна. Дела, Ӏаббас, чохь йолчу мима машина ма хаийталахь, чохь долчу хала ду хьуна, муха кхетарахь? Нормально. Алло, алло, найсах, ма дийсах. Хьайтал хьайна. Ва дӀаваларан тапчи мукъ санна мара болуш ма ю хьан. Собар де, собар де, цхьа хаза даьлларг ду. Хьажал хӀара мел хаза даьлла. Делахь бакъдолуш а хьоьхьаш хьаьжча дикка хаза ма ю хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вон, видишь, они всё скрывают в прямом эфире. Она в химическом костюме обрабатывает мясо. Это коронавирус. Вот заражённый один. Я тебе Вы не ушиблись? Нет, нет, всё в порядке. Надо смотреть вперёд. Спасибо, спасибо. Ой, извините. ДӀа ца вигав чу просто. Можно я вас съем? Нет. Правильно, мне свинину нельзя. Эм тема ду, да, церниг вац, забыл, да. Бетти хьажа, чӀогӀа лайк елла шух тера ду цунна. Елла хӀума дац хьуна. Ва алейкум салам. Каждый. ТӀаккхана и настроение мижар йолу хьуна каждый день боху. Просто де охьа а Ӏенаш настроение ю-кх вайга. Охьа а Ӏенаш. ХӀокху хьажа гӀара бу. Бу. ХӀокху хьажа. ДӀалечу нах буц юкъа лийр дона шура хи дӀадаьлча. Бели. ХӀорда чӀерий лета. Лиш дӀадоьхуш ду. ХӀокху хьажа, хӀокху хьажа. Хозуьмаш. ХӀокху хьажа. Бо. Ау, хаза кӀант со. Цхьа бога ма деза, аса а ловна цхьа. ХӀокху хьажа. ДӀаяла цо хӀун дийр, хӀумма а ца до. ХӀа, дӀо тисделла. ХӀокхахь бу кхин цхьаъ. ХӀокху юкъалевчина дукха дозуш пекъаш. ХӀумма ма ца до цара. Хьан да а? ХӀокху хьажа. ХӀа, хӀокху хьажа. ХӀокху. ХӀокху тисделла. ХӀокхахь бу боху цхьаъ. Уй, уй, деде. Кхин вуй те хӀокху? ДӀалевчина ма хуьлу шица. Может быть, стоит туда сходить, посмотреть? Не, не смотреть, там будет много этих людей. Это яшка большая, там оружие, всё там есть. Юсуф, а ты откуда? Из Чечни. Из Чечни? Да. А я в посёлке Жаркий живу. Знаешь такой? Это Ца, ас ца леладой, сан нехан хӀумаш, сан нехан паспорт хила лелаш, нехан цӀарах лелаш. Со хӀун яздина бойка вуй, со хӀун яздина вуй. Цхьа а вац чӀогӀа, АллахӀ ву чӀогӀа. Вай деггара лийр долуш ду царна хазачу дийнахь. Цхьа а вуьсур волуш вац. Вуй, царна нехан цӀарах цхьа сан хӀумаш чу ца кхуьйсуш, дӀа а ца кхуьйсуш, цхьа юьран даш ца лелош. Анкета ца ду шуна действительно. Со бен ван вац шуна. Это Ӏадика массеран. Ах, мать сига. Вай тӀетухур йолуш ду кхунна. Да, он ду. Вай на деле гойтур ду, планшет яц. Алло. Къематдийнахь гур ду вай. Мича метте? А, не знаю, куда ты попадёшь. Ну, примерно, Асан. Друзья были у вас на этой войне, друзья? Вот Хампаша Нурадилов. Кого? Вы говорили, что Хампаша Нурадилов с вами служил. Помните Нурадилова? О нём расскажите. Нет, вообще про друзей. Вообще друзья на войне же были у вас, ваши друзья, сослуживцы? Я, когда себя вижу, я всё забываю. Алло. Къематдийнахь гур ду вай. Мича метте? А, не знаю, куда ты попадёшь. Ну, примерно, Асан. Вот от чего, да, даже Дарис в мечети поёт русские песни военные. Вот что творится в Дагестане. Девочки мои хорошие, главное, помните, что оставайтесь самими себями, самими себями, короче. ХӀара паргӀат гӀордина суна, хӀара майга гӀордина суна, хӀара эшира Катюша, эшира гӀордина. День Победы порохом пропах. Это праздник! Ассаламу алайкум, Дявол Зелим. ХӀара къамел хьоьга деш ду хьуна со. Утуун Первомайскера смотрящий. И цхьа видеош гинера суна, цхьа роликаш. ХӀун яра, Бойкан вызов кхоьссам, Бойко принять йийр ю, яций, Бойкан вызовш кхуьйсуш ву. Хьайл баккхийчарна ца кхуьйсу. Суна, ас кхоьссам, хьуна принять йий? Корта дӀатаӀа еш, мел юхта еш, шу бехар ю. Я то. ХӀокху Ахьмад мубаш, хӀокху Ахьмад. Иштта ехар ю кху. Цхьа диӀор волчу диӀор дац, цхьа хӀума яц, цхьа веза яц. И сиӀор вара, кхьа яц, цхьа хӀума шу кху, хуй кучу. ЧӀогӀа хьайна, хьайна чо гранатомёт. Кин цӀена гранатомёт ю чу чохь, бинокль ю чу чохь. Яхкина, хӀу де? Бинокль ю чу чохь, я да. Чу чохь тапча ю, чу чохь автомат ю чу ю. Короче, и гранатомёт яц, сай лолда яш, я ла, гердан кочу ла, тапча харка, вала, я магазин чу чохь, я кисан ти я сай, я, да, сай вала, я, сай бежа, я, да. Бежа во. Бежа ма ву шен, бежа. Дел да вуй. Со, тӀе ме. Ай, шолгӀа зуда йолуш хенахь, а хӀун дан деза? Залина хатта деза. Сурчун хатта деза. Хатта, пурам даккха деза, а хӀун деза? Ца вуху, вуху де. Энгар, короче, ца чакхун ца ву. Ну, ба, пьесу вала, сан деза. Суьйре ма сери. Цхьа группаш создать йина, цхьа къонахой бу, группаш чохь не йоӀарий аккаунташ блокировать деш, тӀуьскаш бан безий, церан валда ваций, цӀахь боьрша стаг ваций бохуш, массерий аккаунташ заблокировать деш. Валда воцчунна хуур ду шуна шу цӀа дагӀахь. Тхо мечканаш санна лелаш ду бах, тхо мечканаш ду дац шуна хуур ду шуна. Сий лардан, нохчийн къоман сий лардан арадевлла ду шаьш боху, аш шу цхьа а сий лардан арадевлла дац шу. Тахана тхо сий дойуш лелаш делахь, шу санна дӀа а дахана царна заграницехь дойда дахана эцна Ӏаш хир дара цигахь видеош йохуш. Тхо тхайн цӀахь ду, тхо тхайн махкахь ду. Оха тхайн вежарий сий дойур дац шуна. Валда волуш шорта зуда беш ду шуна тахана. Ду дац шу цӀа даьхкича шуна хуур а ду. Аша ма атта валда ваций, чохь боьрша стаг ваций. Тахана тхоьгара дала ца дезарг ца далийта, тхуна дола деш, тхуна тӀехӀоьттина лаьцна и Рамзан Ахматович ву, Адам Демирханов ву, Лорд ву. Царел совбаьккхина къамел деш вац, цаьрга ладогӀа абсолютно интерес яц шуна. Цара боху тхоьга Инстаграм удалить йо, цхьа а проблема йоцуш йийр ю шуна. Тхан сий деш, тхо действительно тхан бусалба вежарий шу далахьара, аша группаш йина цу чу хойшина тхуна боьха мел йиш юьйцур яцара. Дала ийман чу Дала дойла шу, везан Дела. Шу видеош йохуш, шу цу чу вахойшина, шу лартӀа бӀаьргаш хьа а диллина, къамел далуш дац шу, цхьаъ бӀагӀар хьаьжа ву, важа эцӀагӀар хьаьжа ву. Тхо сийсаз дохуш шу ду-кх, например. Ну, аша сийсаз дехча, тхо сийсаз ца долу шуна, аша бехча, тхо бех ца лу шуна. Дуккха оьзда йоӀарий бу шуна. И тахана шайгара шайн цхьаъ даьлла аьлла хетий, хьажа йиша хьоьгара хӀара даьлла, аша аьлча кхетар йоцуш цхьа а йоӀ яц шуна. Тахана шу цхьана дӀа а дан вахьа хойшина, аша шу цигара хьадекхар суна гӀуллакх ца хуьлу. Тхан действительно тхан сий лардан, тхуна дола дан тхан цхьаъ волуш ма ву, и Рамзан ву. Шу мича гӀерташ ду ца хаьа суна. Шу наоборот, тхуна тӀехь боьха мел еш юьйцуш арадевлла лелаш ду. Цунах гӀуллакх хир дац. Шу Делах кхоьруш нах дац. Далахьара, шуна тӀехӀиттинчара шу поддерживать дийр дацара, аша ца юьйцу хӀума яц тхуна оцу чохь. Тхо мечканаш ду дац хуур ду шуна шу цӀа дагӀахь. Тхо боьха лелаш ду дац. Тхо кхузахь боьха лелийча ма дац. Тхо мечканаш санна лелийча ма дац кхузахь. Тхо до того чӀогӀа цхьа хӀума оьшуш доцуш Рамзанца. Цунна ца хаьа, хаза нехан санна чӀогӀа дола деш, тхо сий деш, лелош ма ду тхо. Иштта оха а ду цуьнан сий, Дала мукъалахь. Цо боху оха Инстаграм йоккхур ю, дӀа сурташ дӀадохур ду. Но цул тӀехбовлуш бац, цаьрга сан абсолютно ала хӀума дац. Шу Дала аьтто бойла, везан Дела. Шу арабаьккхина некъ шуна нийса хетий? Давайте, продолжайте. А дика йолу шу. Ну, вала да вац бохучаьрга. Вала да бу шуна. Шу цӀа даьхкича шуна хуур ду шуна буй. Тхо тхайн махкахь ду, кхин хӀумма дац. Шу, походу, цӀа дахка йиш йолуш санна, агӀор цхьа нервничать деш долчух тера ду шу. Дала собар лойла шуна, везан Дела. дагӀахь, тхо Цкъеллица цкъа шен жизнехь культура белла улле яна яц, микрофон яц, ама аьллана. Шу культура белла ду моьтту наха. Луьйш цхьа артист ю моьтту наха. Шуна прекрасно ца хаьа, что ара а девлла. И тайпана аша Инстаграм, интернет кхехкош ю аша. Шу эшар яккхуш ду, шу эшар лакхуш ду, да шу лелхуш ду. Вай, Дела, Зелим, хӀун деш? Чохь яхкало дон хьо юй ца хаийтуш.